Үөһээ Бүлүүтээҕи кииннэммит библиотечнай ситим Ороһутааҕы филиала 2013 сыллаахха кулууптан туспа дьиэҕэ көһөн модельнай библиотека халыыбыгар бары өттүнэн эппиэттиир буолан 2017 сыллаахха республикатааҕы модельнай статустаах библиотека аатын ылбыта. Элбэх хомоҕой хоһоонноругар, ылбаҕай ырыаларыгар төрөөбүт нэһилиэгин хоһуйбут поэт Иван Еремеевич Иванов Уйбаан Орхунскай аата 2018 сыллаахха иҥэриллибитэ. Атын киһи аҕабыт Уйбаан Романскай туһунан кэпсиир буоллахха, мин кини үгүс дьоҕурдартан, талааннарыттан аҕа быһыытынан оттон кэпсиэхпин баҕарабын кылгастык. Биһи аҕабыт биһиэхэ суолдьут суолус кэриэтэ, оттон ыраахтан тыга, угуйа, оттон биһигини билигин даҕаны араҥаччылыы сытара буолуо диэн бэйэбит бэйэбит санаалаахпыт. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр биэспит, ол курдук Тюркана Ивановна улахан кыыс, аҕабыт суолун батан кини учуутал, нууччалыы учуутала, билигин Айыы кыһата оскуолаҕа үлэлии сылдьар, үчүгэй айымньылаахтык. Онтон мин иккис кыыс буолабын, Гуннара. Эмиэ аҕам курдук саха тылын бүтэрбитим, онтуттан эмиэ аҕам идэтинэн иккис идэтинэн диэххэ дуу, суруналыыс идэлээхпин. Уонна Еремей диэн алмааска үлэлиир бырааттаахпыт. Алмаас үөрэхтээх, промышленность үөрэхтээх. Иванида диэн эколог үөрэхтээх. Кини буолла билигин Францияҕа барбыт ыраатта. Францияҕа икки оҕолонон, кэргэннэнэн, бэйэтэ эмиэ сүрдээх этэҥҥэ олорор. Атын бары билэргэ курдук ороһуттан Францияҕа хас үс тыл үс түөрт ороһулар бааллар дииллэр дии. Онуттан хомойуох иһин бу саха диэн кыра балтыбыт саамай талааннаах уонна тоһуруйарга дьоҕурдаах балтылаах этибит, кыра балтыбыт. Кини бу Бүлүү өрүс сиэртибэтэ буолан кыра сааһыгар ыалдьан бараахтаабыта. Биһиэхэ оттон Дьиэҕэ аҕа быһыытынан кини олус сымнаҕас характердаах буолааччы, барыбытын ыллыы, атаахтата сылдьар эрээри саамай оҕолор бары өйдөөн хаалбыппыт диэн кытаанах биир өттүтүгэр олус кытаанах буолааччы, ол кини куруук этээччи олох диэн охсуһуу диэн кыраттан самнан хаалымаҥ, бу Кыра буомнары туораан оннооҕор мин тулаайах оҕо сылдьаммын барыта бу бэйэм өйбүнэн, дьулуурбунан, туох да билсиитэ-көрсүүтэ суох буолан бараммын бэйэм талааммынан, дьоҕурбунан, өйбүнэн, сүрэхпинэн, тулуурбунан таҕыстым диэн. Онон олохтон охсуһуу кыраттан олох самнанан диэн ханнык эбит ыарахаттар олоххо ыарахаттар көрүстэхтэринэ барытын ону тулуйаҥҥыт охсуһан иннигит диэки олох баран иһиэхтээххит диэн ити олох били нууччалыы эттэххэ наставление курдук хаалларбыта. Ол иһин болоттон биһиги эмиэ ити аҕабыт суолун аҕабыт этиитин Ытыктыыбыт, онуттан эмиэ илдьэн иһэбит диэххэ кини санаатын. Онуттан дьон туһугар диэн тыллаах буолааччы куруук. Дьон туһугар диэн оттон урукку урукку дьоннордоон үксэ сэбиэскэй санаалаах духовнай өйдөөх дьоннор үксэ оннуктар буоллаҕа дии. Дьон туһугар бэйэлэрин харыстаммакка үлэлээн, дьон туһугар үлэлээн-хамсаан, баран-кэлэн Бэйэлэрин тустарыгар бииргэ ханааларыгар, чааһынайдарыгар тугу да толкуйдамматах оннук үлэһит дьоннор бааллар. Олоххо дьулуурунан уонна дьоҥҥо тапталынан айар үлэтигэр эмэ бэриниилээҕинэн кини ордук атын биллэр диэххэ. Оннуттан аҕабыт айар үлэһит буолан кистээбэккэ эттэххэ дьиэбитигэр ыалдьыт курдук сылдьааччы. Биһиги хаһаайыстыбабытын, оҕолору барытын ийэбит Степанина Михайловна көрөн олорооччу. Кини үлэтэ да оннук буоллаа дии, айар үлэһит, суруналыыс, суруйааччы, оннуттан бу кэнникинэн кэнники диэки бу көрбүөччү талаан уһуктан били хотуннаан, илин эҥэрдэринэн, улуустарынан барааччы кэлээччи норуот эмчитин быһыытынан. Онон ол кини кэлэрин биһиги олус кэтэһэр буоларбыт. Мин буоллаҕына, оттон уруккаттан даҕаны папа кыыһа оттон кини идэтин били уһуналыыс идэтин хайыыр баһылыырын биллэр курдук быһыылаах папабын батыһа сылдьааччыбын. Онон кини миигин Сунтаарга, Ньурбаҕа бу ханна чугас сылдьарыгар барытыгар кыыһым диэн көрө иһиттиэбит курдук батыһыннара сылдьааччы. Оннуттан дьиэбитигэр айар талааннаах табаарыстара, доҕотторо, ырыаһыттар, суруйааччылар игин бары ыалдьыттаан ааһааччылар. Онон бэл сэргэх, билигин санаатахха бэрт сэргэх творческай айар да киһилэр буолбуттар диэх курдук били байаанынан кэлэннэр ыллааччылар, ырыаларын иһитиннэрээччилэр. Хадыр интэриэһинэй баайы олохтон буолбут эбит диэххэ түгэннэр буолан ааспыттар эбит. Мин билигин аҕабыттан сөҕөрүм диэн туох кини наһаа били хара үлэһит суруйааччы уһурук үлэтиттэн хара үлэ буоллаа дии. Олох хара бүгүрү үлэһит эбит, наһаа элбэх үлэлээбит эбит. Ити кинигэтин да бэрийэн көрдөхпүнэ Түүн сарсыарда эрдэ баай түөрт чааска эбэһээт турааччы, оннуттан эрдэ туран үлэлии олорор буолааччы бэйэтэ. Аны буола блокноттаах буолааччы кыра, онно ол кыра блокнотугар былааннарын суруйар. Мин аны наһаа интириэһиргээн көрөөччүбүн. Суруйа-суруйа дьэ ол били билиҥҥи көрдөххөттөн сыал-сорук буоллаҕа дии. Батта сыал-сорук курунан баран үчүгэй баады маннык барытын биирдэ ону толорор олох хайаабакка уонна ол сыаллаахпын, оннук соруктаахпын диэн ол туһугар толорон баран ол туруоруммут сыалын холобур күннээҕитин буоллун, нэдиэлэтээҕитин буоллун толорон баран биирдэ тэйэр этэ. Тараһа биһитинэ эмиэ оннук били организованнай, дисциплинэлээх гынан үөрэппит буолуон сөп. Аны Көрбүөччү быһыытынан холобур кини хоту улуустарга игин сылдьыбыта, элбэхтик диэтим. Уонна хоту дойдуга холобур тапталы, интириэһи эмиэ миэхэ үөскэппит буолуон сөп. Аҕабыт Уйбаан Арбузскай уһуйааччы быһыытынан кини ордук ырыанньык бэйээт быһыытынан биллэр. Оттон саамай аатырбыт ырыата Кэрэчээни диэн. Ол иһин бу биһиги быйыл бу юбилейынан сөп түбэһиннэрэн кэргэнэ, оҕолоро буоламмыт Кэрэчээни миэхэ ыллаа диэн бу композиска холобур дьонноругар игин бэлэхтээн эбит уонна аҕабытын ахтаһан ыһыктыннар диэммит Кэрэчээни миэхэ ыллаа диэн бу композиска оҥордубут. Онуттан ити юбилейнай күннэргэ тэрээһиннэргэ бараммыт сүрэхтиэхпит. Манна буолана аҕабыт 30 ырыата киирдэ. Так. Онуттан сорох ырыалара ырыата элбэх буоллар үстэн тахха ырыалар үһү. Ону сорох ырыалара успейдаан диэххэ дуу, оҥоһулла турар кэмигэр киирбэккэ хааллылар. Ону мин санаабыттан кэнники даҕаны ол ырыаларын биһиги буламмыт эмиэ оҥорорбут буолан иккистэ атын киллэрэн иһиэхпит ырыаларыгар. Онуттан юбилейнай тэрээһиннэр сотору буолуохтара бу былаан курдук. Мин оттон ороһуларга махтаныахпын баҕарабын. Аҕабын үчүгэй баат каналларыгар Оннуттан ахталларыгар Күн уутун ылбатар кынаттаах, күөх уутун долгутар балыктаах, күлүгүн көрүнэр хатыҥнаах, күннэтэ баһыллар куйаннаах, Ороһум барахсан, мин дойдум, ол иһин долгуйан хоһуйдум. Үрүмэ долгуҥҥа уйдаран, күн тахсар эбэбит уутуттан, үтүөкэн кустуктар куустаран, күн киирэр ороһун аатыттан. Үлэһит уолаттар үөскээннэр, кэрэчээн кийииттэр кэлэннэр, кыталык кыргыттар үөрдээннэр, үтүөкэн үтүөттэр үксүүллэр. Ороһун барахсан, мин дойдум, ол иһин долгуйан олордум. Мин ороһум, 1956 сыллаахха суруллубут хоһоону Кустук диэн Иван Еремеевич Иванов-Ороһуунскай аатын сүгэр. Ороһу орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччилэрин толоруутугар Мин ороһум. Күн аайы күүрэҥҥин, үүнэҥҥин, мин ороһум күннэтэ сайдаҕын. Күүрээннээх долгуҥҥар охсоҥҥор энэргээн бэйэбин тардаҕын. Сырылас куйаастан сайынын сыһыыгар симэнэр сибэккин, курууҥҥа чэлгийэн кэҕэн көмүс куоластаах чыычааҕыҥ. Санаабын уккуйан ыланнар, сааһылаан утумнуулаан биэрдилэр. Колхозка ыччаппыт үлэтэ ыһыахха оһуохай ньиргиэрэ. Санааттан олох арахпат, сүрэхтэн истиҥник долгутар. Биһиги девизпыт Кустук үөскүлэ үөскүөҕэ, Ороһу аатын үрдүөҕэ.